នឹងឯងអា person number ហ្នឹងវាបង្ហាញពីឈ្មោះដៃឈ្មោះដៃយើងគូ1111ហើយបើសិនជាឈ្មោះដៃហ្នឹងយើងឲ្យយើងកំណត់ឲ្យវាហ្មងបានហើយយើងកំណត់ឲ្យវាថាមិនមែនលេខ1លេខ2ឲ្យវាចេញតាម program យើងដាក់ថាអាសូ P1 P2 អញ្ចឹងវាចេញអាសូឲ្យតែអាផង person number ហ្នឹងហើយ nominal យ៉ាម៉ែននេះអាហ្នឹងទំហំដៃរបស់យើងប្រហែលនេះប្រហែលនេះហើយបាយ៉ាម៉ែនណែននេះបាយ៉ាម៉ែនណែននេះខ្ញុំឧទាហរណ៍ទៅហ្នឹងវាដូចជា DB16 DB អញ្ចឹងទៅបាយ៉ាម៉ែនណែនហ្នឹងហើយ quantity យើងនិយាយពីចំនួនដៃអា element quantity នេះស្រីស្រីគ្នាអា3ហ្នឹងអា quantity និយាយពីចំនួនបណ្ដៃយើងហ្នឹងហើយ element quantity និយាយពីចំនួនមន element មួយមួយដល់ពេល repeat element quantity មានថាចំនួនដៃក្នុងមួយ element ហ្នឹងវានិយាយតាមមួយ element មួយ element ហ្នឹងហើយ element distance សម្រាប់3 spacing ហើយនេះយើងមើលនៅនេះថ្ងៃហ្នឹងអ្វីយើងត្រូវការគឺយើងបង្កើតតារាងដៃបង្កើតតារាងដៃយើងមើល schema code schema code នេះខ្ញុំទៅសេខុសណាយើងកែទីទៅនេះ schema code មិនទៅសេនេះទេទៅសេ COTE លុប B ចោលដាក់ COTE វិញខ្ញុំកែអត់កើតទេ why មិនខ្ញុំកែអត់កើតទេអូបាយ license ហ្នឹងហើយយើងកែមក COTE ហ្នឹងហើយសម្រាប់បែកនេះទម្ងន់បណ្ដៃទម្ងន់បណ្ដៃហ្នឹងវាស្គាល់នៅណាវាស្គាល់នៅក្នុងតារាងដៃដែលយើងកែសាមុនណានៅក្នុងបាលីសនៅក្នុងបាអាហ្នឹងយើងអ្នកកំណត់ឲ្យវាហើយ total bake នេះមានន័យថាអា bake នេះវាគិតក្នុងអា unit ឧទាហរណ៍ក្នុងម្ដាលនេះវាគិតប្រមាណ6ម៉ែត្រវាគិតប្រវែង6ម៉ែត្រហ្នឹងប្រមាណគីឡូប៉ុន្តែសម្រាប់ total weight នេះមានថាឧទាហរណ៍ថានៅក្នុងហ្នឹងវាមាន20ដើម6ម៉ែត្រដូចគ្នាមិនដែល20ដើមអញ្ចឹងវាគិត20ដើមហ្នឹងចូលគ្នា total weight ទៅ length នេះប្រវែងបណ្ដៃហើយបើយើងចង់ឲ្យវាគិតតាមជាម៉ែត្រយើងគ្រាន់តែដាក់សញ្ញាឈ្នាប់នេះម៉ែត្រឲ្យវាមកនេះសញ្ញាឈ្នាប់នេះ length នេះហើយ length នេះមានដាក់ mate ហើយមួយទៀត weight នេះបើសិនជាយើងចង់ឲ្យវាចេញជាគីឡូក្រាមយើងដាក់ដូចគ្នាដាក់ weight មកបើគ្នា2មកដាក់គីឡូក្រាមនោះហ្នឹងទៅវាចេញគីឡូក្រាមឲ្យយើងហើយហើយ total length ប្រវែងសរុបមុននេះគ្នាឧទាហរណ៍នៅក្រោមនេះយើងដាក់ position number នេះអាលេខ1នេះ repeat element quantity អាហ្នឹង30ដើមនេះតាមតំបានហ្នឹងហើយបាយ៉ាម៉ែកណែននេះអាហ្នឹង DB10 នេះបើ OB វាចេញ OB មកហើយ element distance នេះ150 វាអត់មានអីញញាយទេយើងគ្រាន់តែយកវាមកគុំទៅវាចេញវាដល់មកយើងហើយតែឥឡូវយើងពន្យល់អីយើងរៀនបកការម្នាក់បកការ list ដែលយើងយកមកបង្ហាញនៅក្នុងនេះហ្នឹងខ្ញុំមាន listខ្ញុំមានលេខ3ហើយមានអាលេខធំមួយទៀតដែលយើងរៀនអត់តនេះលេខធំមួយទៀតអញ្ចឹងយើងបង្កើតលេខ2នឹងសិនមកអានេះថាណានេះអានេះយើងបង្កើតធ្វើម៉េចនៅក្នុង advanced វាមានកម្មវិធីមួយឈ្មោះនេះ list generator អានឹងជានេះអានេះlink generator តែយើងមិនអាចបើកវាទេទុកវាចោលសិនទៅយើងទៅបើកកម្មវិធី AutoCAD ធម្មតាឥឡូវយើងធ្វើតារាងហ្នឹងតើតារាងដែលខ្ញុំឲ្យហ្នឹងយើងធ្វើទាំងអស់គ្នាទៅ
lấy những bao được hết phòng nè nhưng bao tiếp con nằm bao hai bên châu rất nông ở bàn nè giờ bậc ca lấy giờ thay máu giờ không phải lấy giờ sầu một cái lá hà lấy giờ sầu nữa giờ ở đâu mấy hiện giờ ở đâu giờ sâu rồi chắc như châu tôi lấy giờ hay giờ bậc ca thay máu máu này cần nhiều cần nhiều lấy giờ đúng không đã mua về thành đi hay giống này lấy giờ đi tại dân dân cả lấy giờ liên thân thời ấy nhưng mà mình dân thả lấy giờ đúng không dân đại sự nhạc thêm qua lời vì mắt tại vì dân châu mà đâu nó không biết cho tôi lên lấy giờ liên thân tới kia thả lấy giờ liên thân là hồ này và tôi một tiết à bây giờ thời cá cười kì thay tay ta đã tôi tả lãng tay mình dưới nước dân châu mà kia thả con thay kì dân thập cả thịt sai viện chất cho ST in thơm á dân thả stand up ấy vừa với khóa hạ con nước kia kẻ năng phỉ chất dân thập cả thịt mây với tiên máu à lấy ưu đô hô thang nước nông header một liên quần dân nhung thả thay nhu được mặt chất nhung kinh nhu nói như vậy hả thay nhu được mặt ai dân như thêm con đi máu này con nè nó sở hữu thay nhu mày đang nói thay nhu rồi mày nè hai anh ấy mày sẽ lấy như thế apply nó giống như bán thay nhu rồi mày mua và tôi có tiếp nực nông body mòn rạng như nước nông bò đi mòn rạn với nhân thầy kì nhôm ọt thả thay như rồi mạng đấy phù với kẻ bởi dân đã đánh số nó bị dân sinh lây trên ấy máu với kẻ lăng tới chứ vì ai của bạn mơ bị dân lên cảnh chắc nhưng mà ta vui tiếp nhưng phải con và con này ghế alpha nhưng lại thua ấy của bạn này
tại phone dương tư hậu mơ tới dương dương cho mà lên đi máu dương thôi phone này phải của này chẳng nhôm nhôm chơi lên nữa mà miền phone mua alpha dương sản phẩm này đang đó đấy còn đây ta sập trên một nhóm con đại số thất chia một toàn công phá số chia à số đất số dương quay nó vỡ đó vì trên nó một ta vì dương trên máu vỡ từ nhiều chẳng như mơ miền alpha nữa miền cho phá con đấy nha vì con nắng vô thá alpha ê ý mình alpha mình alpha alpha nhưng phá con nắng vô để sao đi tô dụng tốt hay à khoảng mấy có mua với nó nhưng mà ai nè em đặt thì đi xì nhưng ta được rồi mất cho bán ok mất ấy lâu về màu chắc dân viên đất nông à đất nông dân châu mà mơ đất nông đẹp annotation này annotation dân châu máu với miến con size phi để dân gạt mấy á miến thay nhiều mạng muối hay nấng thì gì mùi chắc phi to một tiết đến thời kỳ phơ tráng hay gì à phơ tráng hay lắm tạc khu vực toàn dương môn thơ tráng đã bơi xuống dương tập xe to ao viết sân tẩy chắc là nước nóng điện nước nóng đi tráng một dương nắng miên là position number nhưng đã position number 3 giờ mát number ở ba unit length hai nắng three bar set chắc dương vừa à header viêm sân máu vừa header viêm sân máu dương phải thay viêm mặn chứ hay những ai thả có phụ phân của con nắng nhưng trong bán à, nhưng thả con trên môi rồi mình thả muối những cái thi thơm á hay những tập thể gì à nói nhưng đang position number anh ấy dân kia anh cầm hai bình lật phê chứ xin tôi lại cặp bố thay chứ cặp bố thay chứ nó không lấy cái chân son được pì thấy nè hai à nó nhôm phá thay nhiều rồi mang chẳng nhôm tô được thay nhiều rồi mang nhôm một bộ clean ở phía nhôm vô ở phía nơi cả đà nè nhôm vô phía nơi cả đà đôi đi nhá đôi giờ mày sâu vơ chứ hả nữa nhưng đã trong cái tám á vì virus à to trên sông hàng hai cặp cua hở to đấy nhom vô sông cái sông chân mua sông pí sông chân muối nhom vô to lắm nhom vô sông muối rồi tiếp nhom bên này kì position number nhưng ai trail máu ở đằng sau to cắn rồi tiếp nhom miến hay ở muối tiếp thực hiện cái ok chăm cái tam còn việc copy với trên nuôi máu nhưng đại kì mơ tam tra một đứa ba giờ máy năm bộ ông bà nhớ như đã ba giờ máy nữa ba giờ máy copy cho tiếp number 513 nhá. Giờ sẽ cắt bằng. Ok, giờ mình phần năng hái mình là tiết unit length. Copy vô cái máu. Ok.
unit length nó như cái chìm máy đó nhưng mà cái chìm máy để unit length của tôi nó tiết thì bạn sẽ ba nữa ngóc này này ba nữa hai nữa nhung thẻ muối nó không phải là dân phương lý á phải là dân đọc bộ liên máu dân khơi nhà nè khơi nhà nè dân ai tiên ba nó thờ à nó dòng khăn đó nè nó không nấu chiều xét nó khoảng thì ba xem nó ngọn và sao thì dân tiên phải về anh về anh chết đại dân nó phải là viết sâu hụt hiện máu vơi nó khó đo nó ngọn chẳng phải là dân phương lý thử đặt mà là mổ luôn viên ba này còn đấy thay thằng nít nhóm nhà rộng thao à số nó cũ hay dân ai sợi ba này à đấy dân trăm sợi tam cầu chặt dân và to mà tiếp nhân thật với cái cụ và to thưa tráng ở biển và che nó nực nông về đại thưa tráng vân ly thắng ở ai cụ phô lì lan mà thì tại đây tông có ai phá ban này vì ao dân cụ tập to này vì qua là to chắc như cụ và to với tràng ở kia mùi máu à lâu nhung cung tốt cao với sân chắc tầm bây nhung chừng nào anh ấy nhung vô mà nhung vô xôn cho mà phê thẻ mà nó à gặp bua cả lắm á à gặp bua râu á chẳng gặp bua râu nó nhung vô xôn cho mà phê thẻ vô tôi ta này nè
dương sọ dương ai tả láng đã ai phốt ai ô hả xô dương của bà này còn đây nhóm ấp chóng ấy nhóm chóng sở rê này quên nơi tổ nó đưa chì miên cả lãnh sở rê ai hả xô nó bị tư tiếp như muốn á line spacing nè mó nhưng ai sở rê bà nó còn á nha ờ chắc bữa ở bàn đấy nhưng ai đã xôn như bầy mất chắc à toàn đấy nhưng vô của khu viên xôn như bầy mất làm bầy phô tổ xôi vô nó xôn như bầy xôn như bầy ở ní dương khu mùi tiên máu khu cháu xôn á hai mô ở ní là lơ ở trong người ta dương mơ rất là trong người ta hai vô ba đó và thà bàn đấy nhưng ai cũng phô tổ xôn hai mùi tiên máu nhưng ai cũng con là xôn nó mau xôn cho xôn phẩm bảo là vô xôn đi xôn bảo bán lắm á dân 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 cũng mau xôn đi xôn bảo mỗi hết dân âm ế đạp xây đi tới vô xôn đi xôn bảo này nè mau con xin là ngon mày đấy ai à bà con lấy nhiều mai vô xôn trên một thiết giả ma này phần nâng đó còn mọi người phục vậy tôi có phi môi tới môi nhưng vô màn phi môi này màu môi phi mà cả lắm tên mà cả lắm nhưng vô màn à lấy nhóm nhóm ô xe phía này hết á nhóm ô xe phía bay tắt chưa nhóm ô xe phía bay tôi phải dọn à lấy sạch vô bốn nữa là bốn nó tôi ở đây ok nhưng cứ tha là mổ mấy buồn vô thôn đi buồn đấy vô thôn đi buồn ông xem thôn đi buồn đi máu phỉ nằm bờ ông bán vô thôn đi buồn này máu unit land ấy ai vô ở đọc phỉ chân trạng nhớ mơ tới thì lấy này ập sàn thôn đi buồn ập sàn đấy à lấy vô phun cho mà vô phun cho con muỗi à bạn à lấy vô phun cho con muỗi đấy à lấy dương dương mơ con nấy sao mà sao đó phun cho con muỗi hậu xe với máu phí bảy dương đi lấy nhưng vô phun cho con muỗi đấy còn đây là lấy vô mình kia nhảy cho một mấy nhau ghế trong tàu và to tiết họ thì ba xem đấy nhưng vô ôi vơi nhưng cái dịch làm bây giờ cái chân người em này nó mơ tới việc chụp bạc chắc nhưng vô anh ấy vô phía mua chân kém cho mà mày phải làm mua chân kém rồi còn mua cho bay bán tặng mua chân phi bán ok hai à lần lần đi dừng stream xong stream cắt đi cao nó chắc như màn phần này phần tay nhưng mơ sẵn á còn này phần này dừng khơi à tôi dừng cái ấp mà ấy ấp mà phần này đại nhân bị chết ha ao dừng kia nhưng mà dừng đọc bộ click mà lên viên máu viên đường biên nặng lại nhờ dừng kia nhỉ chắc dừng kia có mỗi lớp vi trạng đại nhân bị cao đơn viên và to mà tiết chơi mơ pro thi vỉa nhưng chơi thi o in thơm á chơi thi o in thơm á nhưng mơ lơ pro thi vỉa nè nhưng khơi nhà thằng này hả chấm nó chạm một miếng đấy thì nó chạm một miếng đấy nè to này à nó thử tất cả ở phía trong nè cho nó justify nó nè justify anh ấy biết cho những cái thập này trên thọc lấy á mình hai bên nơi khẳng lớn hay càng cho mình đầy chân dân vô thằng nè justify nâng dân vô middle center vô middle center mà bây giờ dân vô middle center này chúng nó chạp với chạp nó chóng center bỏ nạ xô này chân bây giờ nâng ấy thì dân thử cái tăng một nguyện
dương chơi thương mấy dương click lên à qua kêu nâng máu vậy đứng bị ao dương mua so nâng tên à tam là dương trong bàn này và to một tiếp cái control là chốt mà đam máu vô mid between two point cái cây ni muối cây ni muối máu chất người nơi trong cái tá có ọp một dương này à nít đôi khía dương tư cái cho vô middle center đôi khía ai mua với ai trong tí tăng đôi khía nè cây là ngon máu, dương cây là ngon máu middle center unit lên đó cái chất đi phai mà middle center được nha chắc là những cái đá nữa control mà đám vô mid between two point tổng áo miết đi ba xếp ní vô được nha máu ok, cái phương án phân năng này nhóm khơi khi dân vô trạng sẵn tay khóc nhóm ớt kẹp mình dân bạch chi dân bạch cá trạng vui vẻ này nên trong lúc này bạch cá trạng tạm vui dân thôi mày nhưng ông xe này mua điện máu copy á copy với đã cho khảo mua điện máu việc bán tặng vào nó này hai copy này copy hợp lên viên đồng máu ok vào đó này vào đứng và to tiếp dương mơ lấy position number position number nó cái đại gì cái lại position number cái đá variable cái đá variable mình thay cái đá con mình dư hay cả nãy dương áp chạm thả nó dư ấy class dương châu được nông niệm dương châu được nông à thằng không nông cầm thi mình dư nên trái si sao môn nó hai mươi tiết dương thật đăng hai trẻ dương thật đăng ra bây giờ dương cú đây họ đốn nhưng phải câu tỏa ràng thật đấy dương phải câu tỏa ràng nhưng phải một phê đáy hà à dân dương có thể tự vô một câu tỏa ràng máu tìm tọt vô copy chỗ này dân dương cho tư user máu cho mau cho mua công tơ dương cho mau app data cho mau rumin autodesk Advanced Concrete thì còn làm bao cho mà support cho mà template hay cho mà nâng nông lịch kìa nhưng mà chua lơ này Advanced Concrete thì còn làm bao support template lịch chẳng như bác nâng nông bà răng kìa bà răng này cho mà bà răng nó dương miến bà dương dụ bà nó hay dương bác mùi nha dương bác pha mùi nha của bà này à lấy dương bác ở đây tới nhưng mà sẽ đắm dương bác cho mùi tiên phong làm phá chắc nè là biết đã kết với cái copy câu đại nhỉ thôi nhỉ chắc dương thua đôi kia mà bởi dương ớt trăm à nâng tới dương bởi dương ớt mấy hạt ráng như máu vậy bởi dương ớt trăm á tức bao cả lại nâng vô một copy đặt mà tại bị dương chấm nhưng thôi mình bài copy của ba hiện thân dưới đài nhưng thôi sẽ nằm bớt nó nung chúa lấy nấng hay thái như thả adherent tại dương thả adherent tới tập chứ dương đặt nó nung bọn dương ní như vậy thì thạch nó như vậy thạch phòng đá hay dương thả hạ phố nè hạ phố đó dùng đặt nó nung dưới lót nè cô thấy những vô mà còn trên muối
phần mình mua ra nhưng vài trăm phần nữa có mất này xôn chơi à nó đã xôn mình mua chưa đã xôn mình mua nhưng ta nhưng vô phần nữa này à nếu như vài trăm này dùng cài mua rồi chứ à phó nó như tay kì như vậy thì nhà mình mua nó position number vài hết bật một chỗ với mình mà dương mơ nó không trả nhưng mà không nữa nè position number ba position dạng máu hay justify với dương vô với kể middle justify dương vô middle center được nè anh mua với đặt ở chóm ti tăng cả đá dương nào ok dương bán position number và to một tiết ba giờ mai ba giờ mai đến dương phải kì ba giờ mai dương phải nè ba giờ mai dương phải nominal giờ mai còn đấy nominal giờ mai như ai copy à lấy như quay món đó nominal giờ mai copy này đi máu đã trong cái đá được nghĩa đã trong cái đá nè ta là mới xuống mới nhung mu với tranh sần trong đang nhiều vai thời khó nhung mu với tranh sần hay nhung vai nó mi nó già mẹ thở chân máu hai nè dương mới nè anh nè cái chuyện đó nhé hà nắng có mọi villa phi trạng như đạo phân phân trạng như các bạn này chẳng mua với cho được nón từ đây tôi viên máu âm in thế từ đây trong cái đá mua với tôi đặt được nón to một như vậy ok à số nó chọn thì tay ở tay hà để cầm quả tới tiền number ba number ba nó như vô vậy kì number of ba dương tâm mơ nước nông trạng bồn dương dương phá quantity mà dương phá quantity mà chân nhớ copy ở nước máu tiết đạo bên trong là đá hay cài về cài về đạo thá quantity quantity à nó vay khó ta mà vay khó mà số việc sẽ nhỏ đấy nó nhưng mà tạm lên không tới tóm tiếp unit length unit length nhưng đại kể unit length nhưng đã length copy với máu đuôi tiết máu chẳng cốt lèn cốt lèn như viên pháo biệt ha trong unit lèn nó như đặt biệt hàng lèn L-E-N-G P-H hai dân ở viên hàng chế kì bài gì mai đặt niềm máu ẩm đặt niềm máu môi chuyện còn đấy mô viết ta đặt tí tăng đau mình mà đo mùi chia hai sếp phụ rì ba sếp rì ba sếp nhưng ai copy ở nâng máu copy với chôn máu đã miên nơi chóm miên between two point được nghĩa à nâng chú mùi kì ờ xe ma cốt xe ma cốt lúc ở số đi cháu mẹ là số đi thế à số thí nó nâng như cài vô SCA semicolon tắt Y semicolon SCA E ấm E C O T E à thọ nắng dương nặng và chạm mũi nè nơi thọ nắng nhóm tiền với ai đó nè nhóm tiền với smart chất đó kèm hôm nay phải đại chân với nhé vì bà hàng nó cứ thầm nè phần này bởi sân dưới tiên như mà nơi cả đá chứ
đại dương máu với chân ta thụm cái đá luôn này họ thử thì giống như kia với hồi đó kèm được nó và to mà tiết dương mơ dương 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 mơ đi à lấy chúng ta phân đứng tròn xong chưa nhưng đặt phân đứng xong nó hai dương trăm từ mơ là chạy phải này ok dương sale ác vi mùi mà dương vừa bàn mà nó dương sale ác vi mùi nó sale file tự đặt nơ desktop hoặc là nhưng đặt lên desktop nhưng đặt folder mùi new folder mùi ấy dạ nó nhưng đặt tha ta chọn nhưng cho một nồng nắng nhưng xe vía tha tay mùi xe này vô bên đông xe mắt tại dựng dựng xe hóa ấy này xe hóa ấy dựng bật vi mỏ bật vi cháu bật vi cháu mà bật cái chào đó à lấy nhóm copy đạo như mà như cho một trong lên nên nó là nè cho một công tơ nhớ cho em băng cái cho cái con đồng băng đá cho nó không lên từ đáy lắm hai dương đã và cao cô đó thông mây mưu dương đã thá tay mà ở sao nó không lấy nhóm viên tay môi này ok dương một cái cô đó một tay nhé mà bởi dương tay thở ở trong dương vô với ta đạn được nó rồi phù đợp xe nhé à lấy dương và cái phù đợp tay mũi được nó template lên một giờ và cái phù đợp tay mũi được máu tổ máu chúng ta copy à qua là dương vơ mạnh nhất và nhóm xeo nơi desktop nhóm copy với màu đặt được nó phù đợp tay nè à hãy đó rồi mình cháu nhóm bác cam thi ăn ban mùi rồi cái nhóm do à qua chắc nhóm bác của bạn ấy là nhóm nhóm bác ăn ban mùi chưa vô cả đáng á tôi sai dương phạm mấy tập hết cô cả đáng dân vô cả đáng máu hay ok luôn á nhưng bà qua phơi mỏ nữa ok cả nhé à lấy chung nó nếu em chung tôi trộn biến hay em phu đầy chúng cho nó AC rồi với những khu đại mà phải đi trọng những khu đại mà phải đi trọng cover anh mà nhưng vô cover zone nhá dù là dương mấy nè nhưng vô zone một thứ hay nhưng vô một phải đi dương từ đó à lấy nhung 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 cú của mũi máy chưa của mũi máy ok trên bên đó nè anh ấy nhung cái muốn dương và cái tham muốn dương miên hai ấy à tham muốn bây giờ máy spacing em muốn đi ấy này chắc nhung vô viết tới bởi địa chào nhung vô viết liền áp bởi địa với cháu đó nhung bởi địa nơi nơi cho ở ngay anh tình thật ốc viên miến bệnh lọc đám chắc bệnh lọc đám phía trang mùi anh em cô đại con nguyên tiên tới nhưng chủ ở đấy chủ tiên mới đại con phẩm bấy ly chó hai dân đạn xôn thì cũng bấy cũng biết xôn được khỏe bấy tắc khỏe tắc khỏe nhóm bởi ấy bên đá
nhưng bởi đây vì còn nắng bây giờ bán một tiếng rồi nhưng bởi đây còn đấy chẳng bao đàn bao đàn phi tạc mùi ok chắc nhưng cho tân ly hơn cho nó ly máu vô ô bá rồi lại lên nó trên thơ máu nhớ tay dấu ly một giờ nè tay khu tay mà gì miền tây mùi để giờ copy đã trốn rồi từ đánh món bạch trường tay tay giết thua mới chơi nhỏ chọn máu đầu tư pha để giết thua mới nắng đặt video vô video mà phá bạch vài à nâng dương đặt tư li một dương để dương vừa nâng học trên thế đời xa bằng hà mũi dương một lộn step à lỡ là nếu nhau toàn mà đấy nhau tôi mới chào thân mà step tiếp để dương toàn năm phá cứ đây kì li generator cho nó ta nó vài tiếp li generator thôi nhé li generator ba sao nó ba sao nó này bác khoa nó máu khoa nó miên copy ở khoa nhớ đời sao miên miên này miên liên kia này tơ mũi nữa nè thôi nhé chất máu dưỡng tơ open khoa mà dưỡng tơ open khoa là dưỡng cell môn nó nơi desktop nơi folder của cell dưỡng khá dưỡng khá là nhớ nhiều à folder nó mấy dưỡng cả thiếu nhưng vô tôi đã đi liền học chân đi và cái thứ hai add với chỗ lead generator sẵn open với máu vì trên nó đó nó lead generator rồi đấy chứ một đo nó như select về à lấy dùng phép đi sẵn nó không lead generator với miền mà nè miền tích gì học trả nè với miền header với miền sub header miền body miền footer sub footer như vậy footer của robot như vậy còn đấy dân nơi không lấy cái miền à vậy thì dân thử cá cứ header và dân miền footer chạm dân đặt footer thì à lấy dân đặt header dân select cái nó select page với nó sẽ đám vô tầng một toàn lớ tầng một toàn khảo như vậy còn đấy select phần đấy dân cho lớ header mình thì thang ao thì nó đa tua chia header bây giờ bia miền tráng tái châu và nước miền tầm bụi này và to mất tiết nhưng sẽ là như này sẽ là máu vô tầm đi áp vô và toàn nguyên đi thì bạch vô thì à toàn lớn nữa chơi bia mà đang nâng nóng body sẽ là bia hết chơi body vì số tha to filter condition for body line không? Bạch thôi, ok muốn á. Ok mà. Tao mó save with mày. Save as. Save as. Nhóm đặt bên nơi folder tờ tái con tay nhóm đặt thua tháp test phí. Ok, save. À lấy nhóm bật ở nấng. À mà nhóm save hai á. Nhóm bật hết nhóm tự copy à. Test phí nấng tự chỗ nấng nấng. Tự nấng cầm thi dân tiền. Copy dân tự đặt được nó folder folder này được nó folder cầm thế giới dùng pha cái bài à tay môi nè cho nên mình tay phim đi đó nè ok tại lẽ phải cho nó dân tâm mơ à lại như cung tay của mình đi
hay cú đại mà nhé à lấy những ai trả sát mày cực đi ngó cực ô ba sẽ lấy nơi vía in thơ nó vô lý để dân bà nó mở ra rồi xong tết mua tay phì trên nào mày đây trên màu ấy hai ô tô hoa nhóm bên tay mà ta ăn tiền ô tô hoa nhóm bên tay giờ nhóm bên tay một khay ly mà ta ăn tiền cho rồi có đọc ly mà ta ăn tiền tay thì ăn chạy màu lên một máy hãy bọt lại màu này màu máy nhóm bên tay nó mới tiết hãy dùng vô với tất cả cái đấy nhóm vô với tất cả cái đấy cái cháu cái tên lý nhớ không ăn đó bốn năm chắc nhóm mà sẽ làm lên lý nhớ nữa nhóm biết hát Ethelite ở đây nè em nói chắc như ba này kìa việc bán bày đàn phô sân định mũi thì phí định bày à phô sân định mũi đây mà phê đi bày đọt đám phô sân định phí đây mà phê đi sao đám phô sân định mấy đây đọc đi cũng 4 đám còn đấy 4 đám đó ừ chắc được nông unit lấy vì chân cho chú biết trả nè đòi xa anh kể cho chú biết trả nè đòi xa anh à, nè dưới chân ở dưới cho biết là bay trong mai chẳng những cho một trong khu máu cho một trong unit hai nơi tập lại nè lên in schedule của vợ anh nó schedule đó như sau đó bạn cho tôi biết apply nó thì ao dưới update này thành quay rồi lại cho biết update nó thì tập bay trong bạn tay nhưng mơ mùi tiền lý nhớ miên bành hài nhưng mở đi tới khơi tôn khẳng tôn khẳng là tên à đấy nếu tôn khẳng anh lấy làm tròn miệng thôi nhỉ hay anh lấy thắng làm thông thông chẳng nhớ hoặc ai thả đi thương ban tiền tại sao biết phổ bạc mơ khẳng tiền dân lúc dân bài ăn lúc đấy dân tập đẹp với cháu dân tới edit link dân một đoạn tiền nơi nó à khu đó tay dân nó dân biết tay phi ấy chấm dân bác link generator dân vinh à đi link generator dân đã nhóm open à nhóm open à tay phi nó màu bình nhóm open à nơi khu đó nơi desktop nhóm nó khu đó tay phi nhóm open view màu quýnh nhóm tờ lẹt scale à xô này à lấy là xô tờ ngon nâng nhóm vô nhưng mơ nó không rộng thí của bạn đấy nè thế nó không rộng thí về dương sẽ lấy cơ bía viên miếng thay cho hai viên thay cho hai vậy à lấy nhóm vô xô trên mùi tế nhóm vô viết xô cho xô không phẩm phẩm ở viết tôn tình chắc là xin tiếp nhóm vô xô xô không phẩm lại vậy tôn đi sâu một phần lên nhưng vô với sâu đi sâu một phần lại to mà tiết như miễn schedule lên đến trong cái đàn nữ trong cái đàn này mình đặt phần nắng hai ấy bởi dương mẹ rộng là không nhưng mà thôi chứ máu nhưng mẹ rộng là không á nắng chẳng nhưng thật lại lưu ý nhưng vô sâu đi sâu còn muối tôi xong muối ra này nhóm bố mình tích nhiệt à nấy xong đi xong phá không tay ạ à nấy vô xong đi xong một muối này à lúc sau căn là sau kia ngon ta xong đi xong một muối thì không nhận âm ê lắm phần tay liền à hiểu xếp tay một giờ mấy viết tôi clang đòi sai kì
đây sao xem mã code này nè dừng mở xem mã code nó phê đây cặp phu hà to giờ nó thầm nằng cặp phu khăn khảo thầm nằng chân nó phê để tay tay chân ngô thô tay côn mà nhá chân à nó phê để viết sâu nó cũng viết sâu nó thầm nằng này viết trên cái đó cái bài của tôi khăn lơ này thế ở trên một cái bài của con khảo như thế chân thơ mệt của riêng con nó to nằng mà bốc lên rồi của dương bài tập bốc lên thế dương sẽ lại lơ viết dương tâm mơ nó thành hai vậy mơ nó thành hai nó kia này nhưng mơ thành hai nó à nó dùng đạo viết xôn cho pi cả xôn dịch pi xôn dịch pi viết học học và xôn nó một bài của con lớn hay là một thông mà xôn nó viết nó bài của con khẩu nhưng cái tham phân nó viết là mẫu này và tôi mới thấy là bây giờ thời mơ mơ kì mà bố click mà lơ là xôn nó dương khơi nhà điện à lại để dương tiên bán đó nha bờ sân thì dân tiên lên miền tham hữu đáy cũng cái chân cái đó nè chân dân ở đâu dân tiên lên thế dân tiên dưới một đó nên nóng nên nóng tả án dừng à tô ní không lên lên thử ok hai xếp đáy nó mưa tới xôn tiên tí là một mở à lấy những tay mưa sân đặt à lấy những vô phân nắng nhưng thôi hai ấy nhóm sẽ lấy đặt header sắp mấy header nhưng select bị cáo như thẩm lý nhưng đặt ra body ok hay nhưng xem ai bị mùi trên máu nhưng đặt ra tay bay xem xem anh bắt bị cáo nhóm tới copy à tay bay nắng tự đặt nó cho nó folder dương việt tự đặt nó trong cầm khi dương việt ok tay bay chỗ lắm á chẳng như tôi mới là lại như cú tay mình à nít tay pì à lấy nhóm em tự đang chơi mũi tiết chuẩn lý máu o ba tự là chẳng bay trên thơ nó hai nhân vô viết tay bay tay tay bay bạn ấy chưa biết mày đài thôi nhỉ khơi tầm hôm đây nó ta chưa là một này chắc dân dân khơi nước nó là trạng lịch tay bay dân mà nhà to xe ma câu đó xe ma câu chứ là họ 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 bọn xe ma câu nước Vinas Ma này chết đo một toàn à một hôm nước Vinas chết đo một toàn cầu chắc phải được biết trên trên nhà đây nó máu từ biết trên từ hôm phân đơn này hay tụng hôm mà tôi mà chạy tôi sáng tôi có là một à đấy dân mơ tới bậc tha nhưng mơ tới hiện tôi phế dân ác tới edit một đôi tiết vô với không như đừng tình à lấy tôi nói thả ca ba này tám phần nâng ấy hay dùng dùng đáy hoặc thở đó nhưng mơ tới cùng buồn đám qua đám hay gặp bay đàn gặp bay con buồn ở đấy hay à đấy tay phí nhưng khơi nhé tay phí khơi tay vậy tốt hay à đấy cô tôi này mơ ớt ca tiền cô ba đấy trên một phân nâng nữ chắc là như hai dân nên là bây giờ dân vừa đi mua dân cái tha sạp xe mẹp dân phở ấy nè dân tôi copy à qua trên bìa folder tay thương máu folder tay à đi folder tay mấy nè chẳng dân copy bìa trên mũi màu tôi đặt folder mũi xế này dân của nó bây dân vừa ca hơi cho nó
lúc bà folder tên cho mình chứ nhóm và cái folder mấy dùm đặt ha dùm đặt thua tham mại liên thiên nhân được mình chẳng sẽ mẹ chết khỏi khỏi phải điện cu hỏi dương dôn liên nhân mà phạm một hãy đôi chú mua tay cháu lắm dương đặt tha mà dương đặt đi mua gì nhân vậy đi mua đi phi gì vậy gặp luôn nhớ nhưng mà cá mua nào hay bây đây và các ban được nó hết lúc à cô nó tay không cho rồi ok nhưng mà mua ấy là lấy dân tư và cái tài sản tp mà đâu ta à lấy nhóm tư mơ tài sản tp mình như cái tài sản tp này tôi sầm mạnh nhưng ta và các tài sản tp mình làm này nhưng mà các trạng như vậy mới vô lấy trạng trạng nó nhưng còn là e thì kể nhưng e tô tăng lên tô nó nhưng tô tăng lên tô tá tô tá kể bây giờ muốn drop hay muốn của mình drop không được muốn drop của mình drop anh ấy còn muốn mai tôi nên đọc hay là đó còn mỗi máy có một cái lá còn mỗi cái một cái này còn mỗi cái đó là pin mà rồi dân và cá tràn mây mây tiết à dân là tràn mây tiết nó dân bạch từ qua cu tràn cu thế dân bạch lực nó à tết khi mà dân bạch lực nó lead generator mọn vô mỏ nè dựng bật lead generator máu nè bật lead generator hai dựng vô alpha để thử mấy nữa vô alpha là dựng vơ trong cậu mấy này dựng mơ tới khi xa thử nữa dựng open đi máu anh chú mua tí bấy em tay bấy nấy bật tay bấy nữa máu em tin video mọn bà chấm tư và cao thơm mây đi à lỡ nhóm cứ tha à nâng với xa thì mềm nhóm ấy thay à thỏa lấy vì bởi dương thay phi và dương thay phi khả lâm cho tôi tiếp phi khả lâm cho tôi tiếp vì vợ nhé à lỡ bởi xanh nhóm thay phi khả lâm cho tôi tiếp vì bởi con xin lời đi dương copy này tên muốn chẳng nhóm hai pin làm cho được tiết khi vừa vơi nhỉ vơi anh clang kia môn này chẳng nhóm mặt trăng vừa vơi chẳng nhóm pro mà đấy mình nhóm mua mà đấy cho một năm mình à cha một nhóm mà à cha một nhóm xôn chứ còn mua à lấy cái mua với bay chắc cho mình từ lấy phía mua mà xôn chứ bay nhưng giờ là phân phân này hết rồi của dương hai pin làm tiết có máu như chị như thế hai đấy chân tịch lại nó tịch ở bên thơ vi bên thơ hậu xếp bay tăng nó nhóm vô ba và máy một đạn nằm đi hai nhóm vô năm vô ba một đạn nằm lại ok chân dương mơ đi này thử mua với ai chỗ tiên tăng trong trong cái đá bọn bọn mình đi tôm tiết là ở 3 giả mai nô mình đô giả mai nó thử mua với một đá trong tiên tăng này mua với mọ thấy bây mua máu dân khỏe tô cho ăn thế đó cho ăn cho ăn tử dân khó thế để sai dân chắc vô cho nó cái đá chắc tôi chỉ viên mà lấy đo lăng đo mà mớn qua miền bánh hà này number of bar quantity mua với cho một bánh ok dân mua đi màu này chân được ban mà này hãy bạc muối mua đi màu bánh bạn phật nâng hai và to một tiếp nhưng mà đi giả xôn thì chắc mới
chừng kia đây mình vô xôn đi xôn phong là mình xôn đi xôn một ngoài là vô xôn đi xôn phong tôi mới tiếp unit length unit length nhóm vô về anh ấy bay tắc à lời nhóm vô về màn tắc không nhóm vô về phần mũi tắc nhau nhóm vô về phần mũi tắc mô để cho nó vì ban phần nắng chẳng nhóm mua để cho mà tiền ok nhóm bán nhóm ban phần nắng ấy và tôi nói gì semacode chúng vô với mầm máy phi tắc và tài mua trực phí nhưng sẽ tên mua trực phí hay nhóm mua với cho mà mình mình between two points cái nó ok semacode nhóm vô và phân nắng mà máy phi tắc hai và to mau tiết nhóm vô với anh ấy còn muốn mua mấy và muốn tắc ok nhóm vô anh ấy nhóm vô anh ấy muốn tắc muốn tắc nè bạn ấy nhóm hộp xe thêm và nó còn muốn tắc nhưng vô của mũi tắc bán tôi đi vào mũi có xe của mũi tắc có xe của mũi tắc mua lấy máu ok xong tiếp extend là lấy máu unit length đó là lấy mua được kia những cái sẵn à nó như trong anh ấy cái mình rồi ba xe với như trong anh ấy kia tôi muốn xong mày mà total length hay nó total vậy ok ta chứ như đã biết total length hay knock chỉ mệt ok xong một tiếp mô để cho mô bên nào à nói gì total length WEIGHT ở nè chẳng total length câu viết mua ấy kì tâm mơ nó không tả lãng Excel một dưới total length nè mua viết cái total length nhầm rồi nè còn nè à total length một còn mình lấy bạc cam này anh ấy xong xong phao lắm chắc chúng ta biết total length chúng ta clip chúng ta may thật là total length mid between two points anh ấy total width còn đây là total width nó nhìn đây kìa nhóm bắt nhóm máu nhóm đã thả kg thế chiếm mua nguyên tất đắc nói tí trang dưỡng trong bàn này mấy cái con này ba nữa Facebook bán bất năng ấy nhóm select đặt header rồi đảm hay select tham khảo đã body rồi đảm và chỉ ăn đầu tiết có máu đau và to thằng lờ còn đấy
hai ở toàn đấy cứ đặt trên việc đấy ở ở toàn như thế còn đấy vẫn thằng ấy total với kì ô kilogram đặt kilogram á bởi dương trong đây chỉ tám như đã dương đã khả năng thấy dương đặt từ nhà chạy nó ô máy đây ok kilogram đã kilogram phần đăng chọc chẳng nhung đã với sát máy đã thế đó à đấy body ok cell a t buồn chúng ta sẽ buồn không cell tới những bắt việc dưỡng tới copy cho tới nông nông vĩnh nên nước nung đấy cái này mà thì ở đây chúng ta không test sân tổ thở của chúng ta cho không đi tầm lại nhiều nhiều bàn tay buồn đó nè dưỡng tâm mơ nước nung tạt ăn mình dưỡng ok nè đây mình dưỡng đi à lấy nhôm hết lịch mày à lịch pin đi nhôm lục cháu nhôm đạn lịch mày mua máu à lịch mình nữa tầm lại đâu biết yên thơ đồ tờ lịch buồn tay buồn ok này cho nhau thật ra thấy không thấy không dân vô các chỗ con này nữa à đó dùng con này mong này dùng ba giờ các chỗ nó à nói đi à, ba giờ mát một cây ly mà phải lấy năm ba bây giờ bán một mũi mét đào chứ một mũi mét côn nâng mũi côn nâng bằng bay đá vừa mà nâng chất nó còn bảy mét chứ ở đây vị trí nó chất nó còn bảy mét thở này thở này kilogram nhưng tiêm toàn kilogram đấy kilogram nhưng tiêm toàn mấy anh ấy chất nó còn bảy mét từng ngón vía mà rồi cao được phi còn lỗ cho sang được nhà chứ dân vô chất thấp bằng 7 đến con mảng là bây tiên toàn lỗ chất thấp bằng 7 mét con nâng mà rồi học tập phi à, con nâng phi cái đấy nâng mà rồi học phi chẳng con nâng đây với mà phay lý nè con mà phay à, mà phay lý con mà phay con mà phay mà ai vô viết từ chay nâng mà rồi học tập phi thôi mà rồi cài phi chơi hai là mình buồn không nên tuổi không nên mạng khăn không nên lạc lỗ nâng này và đây là nâng những ai cài mà nó cài thì rùa mà nó bởi xa nâng nông program dương vô 8 phay đi gửi được 4 con nâng mặt miệng đầy và con bởi hà nó phải đi dương rùa môn là 8 sấn phi gửi đấy là một rối học phi chẳng thở nữa à và cái nhóm tha linh nó nhóm tôi xa này nhóm tư tục vi mua tiền nhóm tư copy tục mua tiền linh tay mua này copy nó chúng đạn được nó máy đi tham nó đạn tham đi tiền chắn dân man lít pi để dân thơ ban sát vô phà ca bàn và toàn một tiết về dân thơ cá ô thò về dân thơ cá dân thơ cá dân cứ tha ở ở tầm rưỡi ca một dân ba này có con đó không ở miền tha dân khơi cả lỗ tô tao về mui mui này nông phơi sân mui miền của man cả lỗ phơi sân mui miền man cả lỗ bạn đấy dương trong đang từng ngón của nó bằng vía dương nâng cơ chân bô cắt cho thầy nhớ như một cái tảng hai mà ở viết bô ô tô mà bô excel chứ excel thì dương trong đắng nhưng mà nhưng đặt sẵn pi phần lâm mà đo phần lâm mà pi rô mà đo rô mà vía bô quay ô tô lực nó đôi chân chắc ô tô ta nhóm trong ban total weight của tiếp sổ đọc tay chắc chúng ta nâng đi thằng khảo còn đấy
nhóm trong ban đã lên thân khảo mình mua tiếp đã hát bầu ta vậy cũng bọn dân à hả lớn nhóm tới để đi mua tiếp hả lớn vơ có đứng sắp lắm vơ vơ hẳn đứng ban rồi.